Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 27 tarík August, 2024. Aijjar hóboror surhí. Malaysiar Rohingyar aros 25 August camil. Amerika Middle East ot toiyari larái bon goríbar kucíc. Mog bagir dhair er enjam Rohingyar freedom fighter ARSA r. Raciar hókumotor hámla Yukrainor dhoóñr luksan. UNHCR or kúcir mubarek Bangladecor hókumotore Rohingyar mamela hól goríbar. Malaysia Brunei toiyari Folostin Gaza mamela hól goríbar. Morokor zimmadaror aros Rohingyare genocide goríyore sáza dibar. Malaysia cóor Selangor Darul Ehsan Malaysia zibá Pukong hóde zaga yíanor modé aiyér de September 1 tarík beinna dinor 11 bazi lóti cúru gorí házinna 3 bazi foijjonto fura Rohingya miliyona Arkanor bútore 25 Augustot genocide goijjé de yíanor uore abasore tulíballa toiyari loibo buliyó Rohingya Association Malaysiar zimmadar Mister Muhammad Ismail bin Hairul Bashar ar híbaye Malaysiar bútore asé de Rohingya bekkúnore dawot diyé de yíanor fúañtiyona Rohingya genocide or abasore tulíbo de íbar modé Malaysiar hókumot de, Malaysiar decóitta de, Malaysiar modé asé de NGO de, Rohingya de ar híbar modé beca beci Malaysiar hókumotor dhaidor ókkol tákibo de ítarar nam dóijje de. Ér bútore Malaysiar Home Minister Sayed Hamid de, Malaysiar President or zimmadar Muhammad Hamid de, héndilla Missus Lenin Fan de, Rohingyar ASEAN Center or Doctor Ibrahim ó tákibo buliyó Association or Director or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyona. Ar Rohingya zin Rohingyar uore abas tulíballa buli Pukong Selangor Darul Ehsan Malaysia hóde zaga híyanor modé aibó de hítaralla buli hána finar entezam ó gorá zaibo buliyó Rohingya ókkolor hañsé aros goijjé. Ar héndilla dure Rohingya ókkol zaga nosinedde óile telefonor zoriya hóborore zanaibólla buli Mister Muhammad Ismailor torfóttun uggúa nombor diyé. Nombor óiye de 01125701890. Yían óiye de genocide report. Americanor hókumotor President Joe Bidenor hókumotor Foreign Minister Antony Blinken Middle East Arab decót sófor goijjé de íbar modé dái bekkún loi miliyona Israelor de Hamasor bútore soledde laráire bon gorí Israelor decóitta ókkolore Hamasor torfóttun eri di zaibolla buli razi robbodor sáñte ham goríbar thaim hañsé aiccé buliyó Americanor Foreign Minister torfóttun elan goijjé. Mamela hínore hól goríbo de ér bútore Egypt, Qatar, America de héndilla aró Middle East loiyona mocora gorí zaibo de yíanor fúañtiyona. Muúmikká larái nurukédde óile hálot beca beci dhoóñr óibo de yíanor fúañtiyona. Larái yó nifíbo de héndilla rasta nái de yíanolla bulina Americana de héndilla oinno dec loi mili zoldi laráire tíya gorón zoruri buliyó America de Egypt, Qatar or torfóttun ó mocorar sáñte aros goijjé. Muúmikká Iran de Hezbollah loi miliyona Israelor uore hámla goríballa yó toiyarit lodde yíanor fúañtiyona. Héndilla Hamasor zimmadar Ismail Haniyane Iranor cóoror modé kún gorí mari félai de mamela yíanor uore hísabor torika loi talac gorí zaibo buliyó Iranor Foreign Minister Abbasor torfóttun Italyr Foreign Minister ore húciyari diyé. Yían óiye de Middle East Report. Myanmar Arakan State or bútore Mog hátiyar dóijje de bagir dhaittor hottún Rohingyar freedom fighter ARSA r uore dhoóñr ekkán enzam di aiccé, ziyánot muúmikká Rohingya ókkolor uore genocide or uore soledde moddima yían Rohingyar hañsé théli dibolla buli Mog bagir dhaiye noiya torika loina planning sáte aziya duniyaiye zani fare de héndilla torika loina elan goijjé de. Ér bútore Rohingyar freedom fighter ARSA r uore enzam diyé de, ér bútore Mogor maiyafuain de Hindur maiyafuaindor uore rape de héndilla bolotkar goijjé buli hoi maiyafua ekzone duniyar midiyar hañsé intarviu de Mog bagir dái eittor hóttiyo enzam ókkol diyé de yíanor fúañti no. Arkan State-or bútore Mogodde endilla oinno koum ókkolor uore Rohingyar freedom fighter or torfóttun zulum goijjé buli hoi enzam ókkol dedde yíanor fúañti no. Arkanor bútore Rohingya asé de hítarallá ekkán becá-becí dhoror mukabela. Héndilla Mongdo cóoror modde ehón fulic militari ókkol becá-becí zinta dóri faijjé buli hoi Mog bagir dháiye elan gorédde yíanor fúañti no. Héndilla Aikkafor sáidor modde yó becá-becí militari ókkole Rohingya ókkolore dóri loizar goittí yíanor fúañti no. Becá-becí dhoror hálotor modde asé buli yó Arkan State-or bútottún perecanir sáte Arkan Times modde report goijjé. Yían óiye de Freedom Fighter report. Russiar President Putinor hókumotor torfóttun Ukrainor rajdán Odisha, Dnipro de Kharkov hóde zaga yíanor modde dhoóñr hámla goijjé de ibát 100 mizail edde 100 drone loiyóna hámla goijjé de ibát fañszon foijjonto Ukrainor decóitta moot óiye na, dazonor uore foijjonto manúic gali óiye buli yó Ukrainor President Zelenskyr torfóttun fura duniyare perecanir sáte elan goijjé. Ar e hámla ibá endilla kisimor muúmikká larái goijjé de ibáttu hámla endilla tahá no za buli yó perecanir sáte Ukrainor Presidentor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti no. Russiar President Putinor torfóttun Belarus hóde zaga yíanor modde yó becá-becí hátiyar edde héndilla duniyaiye dhora de héndilla hátiyar ókkol buwái aijjé de yíanor fúañti no. Muúmikká Russiaye Ukrainor uore zobordos hámla ókkol gorí aiyé de yíanor fúañti muúmikká larái rukíbo hóde héndilla dahá no zadde yíanor uore muúmikká nuclear larái foóñse de héndilla torikar nozoriya dahá zadde yíanor uore perecani gorér. Yían óiye de CNN Russiar report. UNHCR dháiyor zimmadar Mister Filippo Grandi torfóttun Bangladecor toitta hókumot Doktor Muhammod Yunus torfóttun zimma loiyóna adai gorí aiyé de ibár modde foóila cúrut Rohingya ókkol Bangladecor bútore fori asé de lamba thaim foijjonto zulumor cíkar ódde héndilla Rohingyar mabolare hól gorí muúmikká lagatar modde modot gorí cántir torof nizor decór hefazotti entezam loi right loiyóna wafes zai fare de héndilla torika loiyóna Doktor Muhammod Yunus torfóttun modot gorí zaibo hoiyé de yíanor uore UNHCR torfóttun becá-becí toitta hókumotor hañsé cúkuriya gán adai gorí na 2024-or modde 850 million US dollar Rohingyalla de héndilla Bangladecir uore modot gorí zaibolla buli lagatar modde UNHCR torfóttun kucíc gorí zaibo de yíanor fúañti no. Doktor Muhammod Yunusor hókumotor uore yó modot gorí Rohingyar uore sáñt dibálla yó aros goijjé. Yían óiye de UNHCR report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim edde Bruneir Sultan Hassanal Bolkiah loiyóna mocora goijjé de ibát Folostin Gazar modde duk fadde Folostinor mabola ókkolore hól goríyóna cántir torof duniyar muúntu laráire rukíbolla de Folostinor uore modot gorí zaibolla buli Brunei edde Malaysiar torfóttun razi robotor sáte mocora goijjé de yíanor fúañti no. Duni decór hókumotor foreign ministry torfóttu yó muúmikká Malaysia edde Bruneir bútore decóre torki gorí cántir torof taallukot rakí ham gorí zaibolla kucícot tákibo buli yó Malaysiar hókumot edde Bruneir torfóttun elan goijjé. Héndilla atarafor decór perecanir mabolare yó hól goríbolla buli kucícot diyan di zaibor asé buli yó hoiyé. Yían óiye de Malaysia Brunei report. British UK modde táke de Rohingyar activist Burmese Rohingya Organization BROUK or zimmadar Mister Tun Khin or torfóttun Arakan State or bútore 2017 de 2024 or modde Rohingya ethnic minority r uore genocide de kotole am goijjé de inor uore sóiyi bisar ore faibolla de Rohingya ókkolore genocide ottún basai loibolla buli BROUK or zimmadar or torfóttun fura duniyai de international dai ókkolore aros goijjé de yiánor fúañti na. Héndilla lakor Manipur uore foijjonto Rohingya ókkol Bangladecót miliyéna fura duniyar Rohingya ókkol eki abas loiyéna Rohingyar uore sóiyi bisaroré faibolla aros goijjé dé yíanor fúañtiyóna Amerika de héndilla powerful dece Rohingya saidor torfóttun bisaroré faibolla buli lagatar modé kucíc gorí zaibou dé yíanor fúañtiyóna Arkanor bútore asé dé Rohingya ókkoloré basai loibolla dé ar insaniyotor modot goríbolla dé genocide gorédde ítararé action dé sáza di zaibolla buli Brokor torfóttun aros goijjé. Yían óiye dé Brok RFA report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.